no ma che c'è? ti parlo tipo di bullismo oh lo ponte regà vabbè regà dai regà dove volevamo fare lo ponte su dai il ponte vero no troppo lontano il tasto per mettere il ponte per mettere il ponte addirittura per mettere il ponte che fai? che fa il crafting di ponte? io te lo dicevo anche scusami vai matti qua via ti dico ok vai matti qua vai matti qua sei molenti però eh beh guarda guarda Auer tu ci metti un secondo a photoshopparla a prendere una foto di quelli che ti bollizza a photoshopparla a metterela su un sito web della scuola e fai rifare una figura di merda scusami cosa ci vuole lo sai fare te? photoshopparla una foto credo che lo sanno fare tutti ah vabbè io lo so direttamente le varie legge aveva lo che mi dico se va a fare più questo dark web ogni giorno vabbè dopo le bombine morte oh vincio ce le petane aspetta le petane aspetta le petane ma che petane vuole un petazzo mi sto mettendo io ormai non le rubo quelli degli altri no ogni petane che c'è su sto porto regà fin amore non è mai perso mezzo cristallo quindi io non lo so perchè sto continuando a spammare petane non vorrei non vorrei cominciarle a perdere adesso regà questo guarda che belle tutte queste petane questo è non belle questo è un bellissimo no io non l'ho mai visto io mi dissocio mi dissocio questo questo si che è lo spamma di petane questo ancora non è completo raggio da me oh io faccio di fronte la macchina no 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 ebbè orifamo vabbè orifamo oh che cosa mi si aiuterà oh sono tanissimo io ma porco 2 no regà ha buon perso regà stiamo senza grido ah no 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 guarda che c'è ah che pippa lui come caduta come caduta fareva cosa se da ieri sembrava c'è una mia troppo precisa regà io non ho provi i mentali questo lo sappiamo matti quagli apposta eh fra matti quattro matti quattro se noi ce lo dobbiamo poi te lo dici pure da solo allora c'è dato la conferma matti quattro matti quattro un po' se qua giù ti piace lo spamma di petaneo minchia ti piace? se me metti nei rifiugio ce ne son po' davanti ma lo sto facendo finita il tempo vai di te beh è meglio farlo subito così poi dopo pensiamo solo ai darti capito non dobbiamo pensare infatti ringraziatemi merd no dai no no ma dai ma guarda ma guarda ma guarda come si è messa la petana invece che petana oddio ma cosa è verticale di nuovo verticale bro apprendimento verticale bro apprendimento verticale ericamente oppure le antiaeree tanto si quattro ogni lato va è vero è vero è vero tanto eh sì sì dubbichiamo guardate il cristallo va è stato ma di antiaeree no ne bastanti a ogni lato guarda quante ogni lato guarda quante non mette no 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 Mi avete chiuso sotto le pedane Senti come lavorano gli antieri Senti come lavorano Ermini, Ermini, scazzate Germini, Germini Sotto, sotto Fatto Salite, salite Avanti, avanti Avanti tutta, regà Alla via così Troppo alto Let's go boys Let's go Scopetti che perdiamo il corno Dai Gita Sì, perdiamo il corno, dai Porco Dio Dardi, Dardi Dardi, regà, subito Matti, guarda il mitico con l'ira Guarda il mitico e leva E non ha la cosa Ti ricordo come prima Rimettiamo, rimettiamo Tutti morti stanno salendo Ma non li stanno salendo un cazzo Oh, orco dove sono fallato Ma, mi ha buttato giù Oh, sono tirantiere Fa Luca mitico Oh, Luca mitico Tua madre con la grandissima donna Guarda le pedane Eh, la madonna Ma, è accaduto Che tipo E tutti i buchi ci sono qua in mezzo Eh, come la testa di domanda Che clown No, l'avevo messa, non ci credo No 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 Dai Auer, sbrigati Più tempo perdi Fra più si può Si fa in più tempo Mamma mia Che due coglioni che è questo Eh, si, vabbò Vabbè, vabbè Ma, oh, dove siete? Oh, dove siete? Lo capito vuole? L'ho messo tutte Io l'ho messo Vabbè, quindi non dire cazzate Ma ti hai visto il mitico? Cosa? La vita Eh, che devo fare? Mi vai giù, cosa vuoi? No, la vita per quello là Del fatto che così non dicono Che facciamo quel corpo distinto Si, si, è vero, è vero L'hai fatta, vedi la vita Oh, quasi fatto, regà, quasi fatto, eh Ma è una cazzata sto roba Dai, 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 dai Mi credici belli Dai, quasi fatto No, mi ho vinto Quasi fatto Oh, non mi switch Cioè, ma vedete che Bene Non devo morire Gigi Taranto, regà Eh, sono morto Oh, bravo, Matti Taranto, regà Ho usato soltanto due 2500 di mattone Soltanto Mmm Come se fossi poco Gigi Io mi fai conto per il conto Ho spiegato 4.000 di mattone Cioè 4.000 di E' più E' 4.000 petanne pure Siete petanne poi Matti, poi Matti, poi Matti, poi Gli buzza Ah, addirittura Mi vendicherò allora Appenzione, si vendicherà adesso Ok, Matti, qua Ma non ci cerca più questo cazzo terremi di cosa è merda con le trappole Cioè, comunque No, direttore Ma Matti, qua, diceva Eh, ma è difficile Eh, ma è difficile È difficile No, non è difficile Petanne secondo try Perché dopo abbiamo fatto i coglioni Al... Poi per la vendita di Jack Che...